Tamni bagwi bono romwi tongmani? Na, tini tinthani khobor tongmani dibor jorao je Golaghati bazaro Noresh Chandra, Noresh Sinha, bo hamrok tei Nogol Chandra Sinha, Baite Digini, bo auto syndicate o gana o kaisa dogano tir muthungwi tong hini, tei tir ticket phalwi tong hini. Hingke jehetu abo oboido jinis ba abo ekta nised jinis, karon chwng nukha somajo chini borok tir onek borok rang puisa harijak ebong baksa rang puisa ni ajimano muthungwi belai khe khotigrosto wngwi tongo. Tei somajo abo ekta kharap bataboron sristi wngwi khe chini thani khobor tongo je abono norok kisa chubachu khai chwng bai, abono khe baron khe baba bai khe chwng aboni simi mukto manai. Thana chini thana rok thana borok jono kaisa koimung ya. Sare chwng aro thangkha, thik thik aro naimani ba, Noresh Sinha hini borok muthungwi tongo. Khe borok bo tongo, khe chwng hingke chwng thangwi nukmani ba bini thani tongo, mani je bini number rok bini thani, bor pore bo chwng bono sungkha nung tei muthungwi tongo, bo se chwng bini status tei mankha, tei swijak tong. Borok tin number mankha. Aboni pore upojukto proman sohokare chwng bono thana romwi twi phaikha. Twi phaikha khe bobo gosikha, "Ang muthungjago sir, abo belai chaya ang tei muthungyani sao." Hai phano jehetu abo onnai ba, chwng bini against o chwng 12 TJ chwng kaisa FIR rinai, ebong bono chwng bo simiya je twi muthairokno chwng sana muchungo, abo somajo belai, abo belai somajni bagwi belai khotikarok, rang puisa je gramo tongnai rok borok abo khotigrosto wng tongbaikha. Jara din ane din khai borok bo thungo. Hoitoba somoi somoi borokni nogo belai khe aboni probab khlaio. Ani bagwi chwng muchungo, amtwi rok ta thungthung, ebong je thungnai chwng borok against e chwng as per law chwng ain naharjak. Bwswk marini rok, bwswk rang marini, mani chwng rok bini thani seize khe prai 1550 taka hai chwng bini thani mankha, abo chwng seize khaikha. Bo PS bai khopjakmo? Obo Takarjala thana bai khopjago. Je romang khe Golaghati ba? Golaghati o. Koi jora romwi tongkha sir? Ta kaisa khai chwng tei thangkha, chwng khobor mankha tini Shyamnagar bazaro, aro bazar kwcharo no, mane ekdom khula moidano no aro chwng mankha je aro je borok rok jat bazar ni kwcharo no borok aro tas bai tir bai thwnglai tonglaio. Aro kisa norok naiphaikha hinwi. According no chwng abo deri khaiyawi chwng jesuk mansak chwng tini thanani staff ang nijebo thangkha, thangwi chwng nuikha aro borok bazar kwcharo no tas thwng tonglaio. Hingke chwng borokno sankha, "Norok ama khe thwngmani to chaya, obo onnai bazar kwcharo." Hingke baksa khar thangbaikha. A bisingo chwng khoroknwi khe chwng romphano sokhom wngkha. Borok bung khai Osit Debbarma bai Sujoy Kumar Debbarma, borok Shyamnagarni. Hingke chwng borokno thangmani pore borok tas to thwnglaijak, a chatai rok borok bilaijak. Hingke chwng borokno 12 PJ onusare chwng borokno romkha. Romwi tei bong thani bo chwng rangni mani prai 950 taka mankha. Hingke chwng aro escalate poteno chwng thana twi phaikha. Borokni against bo chwng 12 PJ chwng action naharjaknai. Ebong borokno chwng borokni bumungni onusare chwng court o kaisa FIR rijaknai. A FIR ni onusare borokno je saja manthai borok court o thangwi abo borok FIR manwi. Sir, nwng o PS ni tamo? Ang o thanani OC Rothin Debbarma. Ang o Takarjala thanani OC. Thik ase.